It's loading. Yeah, it's live now, right? Yeah, it's live. Looks like it's still loading. Yeah, now YouTube it's showing. That's fine. Okay. All right. Yeah. Your disciple has strictly followed the parampara. The result is there. So we welcome everyone tonight to our live broadcast of from the Nugaya Temple, Nugaya Dam, Tokyo, reading of the Chaitanya Charitamrita in English and Japanese. こんばんは。チェイタニアチャリタミタを、英語と日本語でやります。Yeah. So tonight we're reading from Madhya Lila, chapter 25, and we'll continue reading with verse 26. 26節から読みます。 But before that, we're going to chant the bhajan by Bhakti Vinod Thakur from his Sharanagati. でその前に、バクティベノ・タクーラによる、バジャンをしていきます。それをシャラナガティというところからの出ていますね。The title of the bhajan is Shuddha Bhakata. でタイトルはシュッダ・バカタというタイトル And です。 this is part of a series of songs about the process of surrender. これはその身を委ねる過程ということについての歌です。歌がいくつかあるんですね。そのうちの一つです。 And this song is about accepting what is favorable for devotional service, accepting what is pleasing to Krishna. そしてその憲法師に好意的なものを受け入れる。そしてクリシュナが喜ぶことをやるということに、そういう形の身を委ねるということについて書かれた歌です。 Shuddha Bhakata Chana Renu Bhajana Nukula Shuddha Bhakata Charana Renu Bhajana Nukula Bhakata Seva Parama Siddhi Vimalati Kodamula Bhakata Seva Paramasiddhi Vimalati Karamura Madhavatiti Bhakti Janani Yatane Palana Kori Madhavati Bhakti Janani Jatana Palana Kori Krishna Basati Basati Boli Paramadare Boli Krishna Vasati Vasati Bori Paramadare Bori Gorama Yesabastani Ororo Brahmana Vange Doramara Kesabastane Korora Kamanarange Se Sabastana Herivami Anaye Bhakata Sange Kesavasana Herivani Vanai Bhaktata Sanye Idangaraja Sunite Mana Vasarasada Yache Nidanga Bhaga Sunite Mana Avachara Sadayache Gorabhihita Kirtana Suni Ananda Hridayanache Gora Vivita Kirtana Suni Anande Hiloyanache Nidalamarti Dekiyamura Paramananda Hoya Yugara Murti Dekiya Mora Parama Ananda Hoya Rasara Seva Korite Hoya Sakala Prapancha Jaya Prasada Seva Korite Hoya Sakara Papancha Jaya Vedina Grihe Bhajana Deki
Grihete Gokulopaya. Devina grihe bhajana deki, grihete golokapaya. Charana Sindhu Dekiya Ganga Sukasa Samanapaya. Charana Sindhu Dekiya Ganga Sukhanasi Mahaya. Tulosi Deki Juraya Prana Madhavato Shani Jani. Tulasi Deki Juraya Prana Madhavato Sanijani. Gora Priya Saka Sevani Jivana Sartakamani. Gora Priya Saka Sevane Jivana Sartakamani. Aktivina Krishna Bhajane Anukula Payata. Bhakti Vino Krishna Bhajane Anukura Payata. Rati Divase Paramasuke Swakara Koryetata. Rati Vipashe Paramasuke Anukura Payata. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare. Bolo. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare. Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare. Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare. Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare. Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare. Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare. Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Nitai Go Hari Bo, Hari Bo, Hari Bo, Hari Bo. Nitai Gaur Hari Bo, Hari Bo, Hari Bo, Nitai Gaur Hari Bo. Jai Jai Prabhupada, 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 Prabhupada. Prabhupada, Prabhupada, Nitai Gaur, people know. Okay, translation of Sutta Bhakata, and then we'll continue our reading of Chaitanya Charitamrita. 1. The dust from the lotus feet of pure devotees is conducive to the devotional service, while service to the Vaishnavas is itself the supreme perfection and the root of the tender creeper of divine love.
1、純粋な献身者の蓮華の未足の誇り。熱心な献身奉仕、最高の段階にいる純粋な献身者に使えること。これらは献身奉仕というつる草の根だ。How did you get that on your iPad? Modern sentence? Okay. 2. I observe with great care the holy days like Ekadasi and Janmashtami, for they are the mother of devotion. As my dwelling place, I choose with the greatest of reverence and love the transcendental abode of Sri Krishna. 献身者たちが敬意を払うエカダシーやジャンマストミーなどの聖なる日々は、献身奉仕の母。クリシュナが遊戯された聖地は我が崇拝の地であり、そこに私は住みたいと願います。3. All those places where my Lord Gaurasundar traveled for pastimes, I will visit in the company of loving devotees. 主チェイタニャと主の献身者たちが遊戯を成した聖なる場所をいつも訪れたいと切に思う。4. My mind always begs for the opportunity to hear the music of the mridanga. Upon hearing the kind of kirtan ordained by Lord Gaurachandra, my heart dances in ecstasy. ミルダンガの音を聞くといつもキルタンに加わりたくなる。主チェイタニャの遊戯を歌った権威ある歌を聞けば心は喜びで踊らんばかりだ。So, Bhaktivinoda Thakur's home is right on the Ganga, just across the Jalangi River. バクティブノタクラのうちはそのジャランギの川を挟んだその向こう岸にあるんですね。And from there you can see the birthplace of Lord そこ Chaitanya. からチェイタニャ氏の生まれた場所が見えます。And that area is called Sarabi Kunj. でその辺の場所はスラビクンジという名前の場所です。5. By beholding the deity forms of the divine couple, Sri Sri Radha Krishna, I feel the greatest joy. By honoring the Lord's prasad, I conquer over all worldly illusions. ラーダ・クリシュナの超越的なシュリ・ビグラハ、心臓を見れば、いつも至福に満たされる。二人のプラサードも食べれば、物質的な幻想を克服できる。6. Goloka Vrindavan appears in my home, wherever I see the worship and service of Lord Hari going on there. 献身奉仕をしていると、我が家がゴロカ・ブレンダービンにいつも変わるように見える。心臓を沐浴させたチャラナ、Oh, you haven't said that? Oh, I didn't read that. Upon seeing the Ganges, which is a river of nectar emanating from the lotus feet of my Lord, my happiness knows no bounds. 心臓を沐浴させたチャラナムリタを飲むとき、それが主ビシュニューのみそから流れ出ている聖なるガンガの水に見える。私の至福はとどまるところを知らない。7. The sight of the holy Tulsi tree soothes my soul, and I know she gives pleasure to Lord Krishna. By honoring sak, a green leafy vegetable preparation, a dear favorite of Lord Chaitanya, I consider my life worthwhile. トラシーの木を見ると心がなだめられ。クリシュナもまた満足している。主チェイタニャが好んだプラサーダを食べれば、まるで心が現れるかのよう。ゴーラスンドラはシャークという青い野菜の料理を大変好んだ。ちょっと待ってね、このとこちょっと違うんだよね。そして私はそのプラサーダムを食べると生きていてよかったなと思う。というふうに書いてありますね。大切なところ。特にハレンゾを。そう、私も大好き。Okay, 8. Whatever Bhaktivinoda obtains that is conducive for the service of Sri Krishna, he accepts every day with the greatest of joy.
バクティベノーダは次のように結論付ける。熱意を込めて献身奉仕をする段階に達した献身者は誰でもどこにいようとも至福の思考の至福に満たされると。So in the process of surrender, there's 6 aspects of 身 surrender. を委ねるということに関してその6つの段階があります。So surrender itself, when we hear the word, it can seem rather abstract. でその身を委ねるということはね、その言葉だけを聞くと非常に抽象的ですね。So practically, what does it mean? 実践的に一体どういう意味なんでしょうか。And so first is to accept what is favorable, what is pleasing to Krishna, those activities. で最初にはその好意的なものを受け入れる。そしてクリシュナを喜ばせるための行動をする。And then the second is to reject what is not favorable, そして2番目はその好意的でないものを拒否する。 right? Like the 4 principles. 例えば4つの規則ですね。それと同じように。 We avoid those things. そういう規則に従うわけです。 And materialistic people and places. で、物質的な人々や場所、そういうものを避ける。 Then 3 is to have firm faith that the Lord is your protector. で、 our 3番 protector. 目は、その主こそが私を守ってくれる人だという確信を持つ。 And 4 is to have firm faith that the Lord is our maintainer. で、4番目は、主が私たちを維持してくれる人だということに確信を持つこと。 And 5 is to always be meek and humble. で、5つ目は、常に、へり下って謙虚であること。 To be satisfied, it just means an insignificant, tiny piece of dust at the feet of the Lord. で、主の御足のほんの小さなその誇りであって、そういう立場というものに満足する。Happy to be the servant of the servant で、 of 召 the 使いの召使い servant. の召使いであることに満足する。 And then 6 is to surrender your will to the Lord's will. で、その6つ目は、主のご意志に沿って自分の意志も主のご意志に沿わせること。 And so if you want, there's a verse that Prabhupada adds to the purport of Bhagavad Gita, chapter 18, verse 66. で、プラバパタはバガバダギーターの18章の66節からの引用したものを付け加えています。 And that's the verse where Krishna says one should surrender unto me. で、そこでクリシュナは、もう私に身を委ねなさいと言ってるんですね。 So that purport is all about the practical surrender. で、そこに書いてある解説は、そのどうやったら実践的に実際にその身を委ねることができるかということが書いてあります。 Okay, so now we'll begin our reading. Chaitanya Mangala Mataji will step up to the plate here. 誰だ？私元気だよ今日。Jai Jai Shri Chaitanya Jai Nityananda. ジャイジャイシーチャンダナジャイニチャナンダ。 Jai Advaita Chandra Jai Gaur Bhakta Vrinda. ジャイナナジャイジャイゴーバタビンダ。 Jai Jai Shri Chaitanya Jai Nityananda. ジャイジャイシーチャンダナジャイニチャナンダ。 Jai Advaita Chandra Jai Gaur Bhakta Vrinda. ジャイナナジャイジャイゴーバタビンダ。 So in this chapter, Krishna's asked Kaviraj, he's describing, he's summarizing the past time when Lord Chaitanya visited Varanasi and converted all the Mayavadis into devotees and followers of him. で、この章では、クリシュナダーサ・カビラージャは、チャイタニマハプラグがバナラシで、いろいろなマヤバディのサニヤシたちをみんな回収させたということに関する用紙を書いています。And they not only became devotees of Krishna, they accepted Lord Chaitanya as the incarnation of Krishna, the personality, the Supreme Personality of God. ここで、そのサニヤシたち、マヤバディのサニヤシたちは、ただクリシュナを受け入れただけではなく、チャイタニマハプラブを受け入れて、そして、マハプラブがそのクリシュナの化身であるということを認めました。And so the leader of the Mayavadi sannyasis was named Prakasananda Saraswati.
で、このサニヤシたちのリーダー、プラカサナンダ・サラスバティという名前の人でした。And so now they've all surrendered to Lord Chaitanya. そしてそこのサニヤシたちはみんなシューチャイタニアに身を委ねることになりました。Yeah, and they're all there together. みんな一緒になって。Lord Chaitanya's there. そしてそこに、シューチャイタニアもそのサニヤシ、マヤバディのサニヤシたちの間で一緒にいました。And so the head disciple of Prakasananda Saraswati is standing up and he's glorifying Lord Chaitanya. そしてそのリーダーであるプラカサナンダ・サラスバティは立ち上がって、そして、チャイタニアの栄光を称えました。弟子ね。弟子。プラカサナンダ・サラスワティの一番弟子。一番弟子が、そうだ。一番弟子が栄光を称えました。And he's recounting what happened. で、そこで何が起こったかということをまた彼は書いています。He said, you know, initially Lord Chaitanya presented himself before the Mayavadis in a very humble way. で、最初にチャイタニア・マハプラブはそのマヤバディのサニヤシたちの前で非常に謙虚な態度を見せていました。And at the same time, he became very effulgent. そしてまた同時に、彼にはその輝きがありました。And so the Mayavadi sannyasis, they thought he's a very special, elevated person. ですからマヤバディのサニヤシたちはチャイタニア・マハプラブは特別な人であるということを認めました。And they were thinking, he must be Narayan. 彼がナラヤンであるに違いないと。But then Prakasananda, he complained to Lord Chaitanya. それからプラカサナンダはシューチャイタニアにちょっと文句を言いました。You're a sannyasi, あなたはサニヤシでしょ？ but you never speak about Vedanta. でもあなたはベダンタについて何も語ってはいないじゃないですか。 You just sentimentally dance in the streets. とても感傷的になって、その街であなたはただ踊ってるだけではないですか？ You're not acting like a proper sannyasi. あなたは正しい適切なサニヤシとしての活動をしていませんよ。So, and then they had a discussion about Vedanta. それから彼らはベダンタについて話をしました。And Lord Chaitanya convinced them that their version of Vedanta that they accepted, Shankaracharya's version of Vedanta, was not correct. そして、シューチャイタニアはそこでそのマヤバディのサニヤシたちが受けているあれは誰だったっけ？シャンカラチャリアのそのベダンタの教え、解釈というものは間違っているということをそこのサニヤシたちに納得させます。He said that Shankaracharya's interpretation of Vedanta was not true. シャンカラチャリアのベダンタの解釈というものは本当ではない。That he pulled a meaning out of it that's not there. そして、彼はそこから意味を引き出しているけれども、それはないような意味である。Shankara interpretation of Vedanta says that this world is illusion. で、彼のその解釈、シャンカラチャリアの解釈というものは、この世界というものは幻想であると解釈しています。And that there's no personality of Godhead. そして人格種もいないと。It's Mayavad. それがマヤバディです。And Lord Chaitanya said that if you read the direct meaning of Vedanta, it's very clear. でもしそれが直接のベーダンタの意味であれば非常にそれははっきりとしているとシュチャイタにはおっしゃいました。That the jiva is not God and God is the supreme as far. He's independent. で、ジーバというものは神ではなくて、彼はジーバというものは神に依存している。And he said the natural commentary of the Vedanta written by Vyasadeva is Srimad Bhagavatam. その
ベーダンタの本来のそのベーダンタの解釈というものは、ビアサデーバが書いたシュラン・バガバタムであると言いました。So now the disciple of Prakasananda is standing up and he's speaking here in the Chaitanya Charitamrita. そして、プラガサナンダ・サラスバティの弟子が立ち上がって、そして話をしました。So verse 26 is actually a glorification of Mahaprabhu. そして第26節はマハプラブの栄光をたたえている節です。He says, Sri Chaitanya Mahaprabhu explains the direct meaning of the Upanishads. When all learned scholars hear this, their minds and ears are satisfied. で、ヴェーダンタスートラとウパニシャットの直接的意味を放棄して、シャンカラチャリアは何か他の解釈を心に描く。Did you look at it? 25? じゃないの。今日は25節。Oh, Nijigo, okay. シュリーチャイタニア・マハプラブはウパニシャットを直接的に説いてくださいます。すべての博学な学者たちがこの解説を拝聴すると、彼らのマインドと耳は満足します。So that was 25? はい。Now 26. Giving up the direct meaning of the Vedanta Sutra and the Upanishads, Shankaracharya imagines some other interpretation. 26. ベーダンタスートラとウパニシャットの直接的意味を放棄して、シャンカラチャリアは何か他の解釈を心に描きました。27. All the interpretations of Shankaracharya are imaginary. Such imaginary interpretations are verbally accepted by learned scholars, but they do not appeal to the heart. 27. シャンカラチャリアの解釈はすべて想像です。そのような創造的解釈は博学な学者たちによって言語として認められましたが、ハートに訴えかけません。So just imagine the scene for a moment. で、ちょっとしばらくの間、考えてみてください。All the Mayavadi sannyasis are there. すべてのマヤバディのサニヤシたちがそこにいます。They've all been following Shankaracharya their whole life. で、もう一生シャンカラチャリの教えに従って生きてきました。And basically what he's saying in this verse is that they've all been wasting their time. で、この説で言われていることは、もう基本的には時間の無駄であると言われています。This is kind of revolutionary. ですから、ある一種の改革的なことであると言えます。They're admitting that Shankaracharya, who they've been following their whole life, that his interpretation of Vedanta is imaginary. そして、彼らは一生かけて、シャンカラチャリアの教えを守ってきたんですけれども、その教えが創造的なもの、頭で考えたようなものであるというふうに言っています。And they're admitting that it actually never satisfied their heart. そしてその意味っていうのは、決して私たちのハートというものを満足させません。That's a hard thing to do. 非常に難しいことです、To honestly admit that what you've been doing wasn't really making you happy. で、実際に自分たちがやっていることが私たちを幸せにしないということは、Whatever I've been doing up till now didn't really make me happy. That's difficult to admit. で、今までずっとやってきたことが自分を幸せにしてくれないということを認めるということは非常に難しいことです。So we can see that they've become real followers of Lord Chaitanya. ですから、ここで分かることは、彼ら全員がシュチャイタニアの弟子になったということです。Because they're humble and honest. そして彼らが非常に謙虚になって正直になりました。It's quite amazing. 非常に驚くべきことですね。 They had such a complete change of heart. もう本当にハートが完全にひっくり返ってしまいました。And next. それ、チャイタニアの影響力。Yeah, by his influence, but not only by his presence, but also by his logic and his explaining the real meaning of Vedanta. They could understand.
で、彼がそこにいるということだけではなくて、シューチャイタニアの論理とか、そのベーダンタに対する説明っていうものが、やはりそこで力を持っています。You see, the Mayavadis, they don't accept the other scriptures. マヤバディたちは、彼らの他のスクリプチャー、経典というものを受け止めていました。They only accept the direct Veda, 直接的なベーダと、which are the Upanishads, それウパニシャット。and then the conclusion of the Upanishad, which is Vedanta Sutra. そして、ウパニシャットの結論というものは、ベーダンタスートラです。So that's called the Shruti, それをシュルティと言いま that す。 which is heard. それは耳で聞いたこと。Then after that, Vyasadeva, he wrote the Puranas and the Bhagavad Purana, Bhagavatam. その後、ビアサデーバーがプラーナーやバガバタムやバガバプラーナーを書きました。 Bhagavad Gita, ギータ。ギー Mahabharata. タ So this is called, what everything that comes after the Vedas is called Smriti. で、その後から来てるベーダーをス Smriti. ムリティ Smriti. ス Yeah. ムリティ Yeah. Smriti. Smriti means that which is recalled. で、スム Remember. リティっていうのは思い出したこと。 So the Mayavadis, they don't accept those scriptures. ですから、マヤバリたちはここに書いてあるその経典というものを受け入れていませんでした。Someone joined and then we lost our picture here. Anyway, so Lord Chaitanya, he defeated the Mayavadis based on Vedanta. で、シーチャイタニアはベーダンタを基本にしたマヤバディのサニアスたちをそこで打ち負かしました。 So after they heard his explanation, they could understand that Shankaracharya's explanation was not the real explanation. で、そこで、マヤバディのサニアたちが分かったことは、自分たちが正しいと信じていたシャンカラチャリアの説明っていうものが違うということをそこで理解しました。 So after hearing from Sri Chaitanya, not only just seeing him, but after hearing from him, they surrendered. ただ、シュチャイタニアを拝見しただけではなくて、シュチャイタニアのその説明を聞いて彼らは納得しました。 And they had a complete change of heart. ですから、完全に心が変わりました。 So now we are on. Ananta Prabhu, are you there listening, watching? Yes. So someone joined and then I don't see the camera on us anymore. But I can see you now. You also. can? So then we can just continue. Okay, great. So next is 28. The words of Sri Krishna Chaitanya Mahaprabhu are firm and convincing, and I accept them as true. In this age of Kali, one cannot be delivered from the material clutches simply by formally accepting the renounced order. 28節、シュリー・クリシュナ・チャイタニア・マハープラブの言葉は、確固として納得できます。ですから、私は真実として認めます。この仮時代において、形式的に法規階級を受け入れるだけでは、物質的束縛から誰も救われません。29. Sri Chaitanya Mahaprabhu's explanation of the verse beginning Herer Nama, this is quoted from Adi 17:21, is not only pleasing to the ear, but is strong and factual evidence. 29. シュリー・チャイタニア・マハープラブのハレルナーマ、ハレルナーマで始まる説の説明は、耳に心地よいだけでなく、強力で事実に基づく証拠です。Of course, this verse is from the Upanishads. この説はバニシャントから来ています。Harinama, Harinama, Harinama, Evakeva, Tom, Palo Nasteva, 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 Gataranyata. In this age of Pali, there's no other way
there's no other way, there's no other way, but for deliverance other than chanting the holy name. で、この仮時代においては、ハレークリシュナの皆を唱える以外に救いの道はない。救いの道はない。これ以外にない。So when the Mayavadi sannyasi heard this verse, they accepted it, and their hearts were also pleased to hear it. そしてマヤバディのサニヤシたちもこの説明を聞いて、そして彼らの心も非常に喜びました。So 30, right? はい。 Yes. In this age of Kali, one cannot attain liberation without taking to the devotional service of the Lord. In this age, even if one chants the holy name of Krishna imperfectly, he still attains liberation very easily. 30、この仮時代において、主への献身奉仕を受け入れないで下脱を獲得することはできません。この時代においては、クリシュナの聖なる皆を不完全に唱えても、それでも非常に簡単に下脱を獲得します。That's good news for us. これは非常に良いお知らせです。Text 31. My dear Lord, devotional service unto you is the only auspicious path. If one gives it up simply for speculative knowledge or the understanding that these living beings are spirit souls and the material world is false, he undergoes a great deal of trouble. He only gains troublesome and inauspicious activities. His actions are like beating a husk that is already devoid of rice. His labor becomes fruitless. 31、我が愛する主よ、あなた様への献身奉仕は唯一の吉祥な道です。知作的知識やこれらの生物は魂で物質世界は偽物であるという理解のために、献身奉仕を放棄すれば大きな不幸を受けることになります。ただ苦しみと不吉な活動を獲得するに過ぎません。そのものの活動はすでに脱穀されたもみ殻を打っているようなものです。そのものの労働は実を結びません。This is a quotation from Srimad Bhagavatam, Canto 10, Chapter 14, verse 4. これはシリマ・バガバタム10巻14章3節からの引用である。Let's see. Text 32. O lotus-eyed one, those who think that they are liberated in this life, but who are devoid of devotional service to you, are of impure intelligence. Although they accept severe austerities and penances and raise to the spiritual position, to impersonal Brahman realization, they fall down again because they neglect to worship your lotus feet. 32、おハスの花のような目のお方、根性で下脱していると思っていても、あなた様への献身奉仕をしない人は不浄な知性のものです。厳しい修行と苦行をして、精神的位置や非人格的ブラフマンの悟りへと昇格しても、あなた様の蓮華の御足を礼拝しないので、再び堕落します。This is a verse from Srimad Bhagavatam, Canto 10, Chapter 2, verse 32. これはシリマ・バガバタム10巻2章32節からの説である。So in our Gaudiya Vaishnava line, this is a very famous verse. 私たちのゴーディア・バイシュナバの系列では、これは非常に有名な説で I す。 think it's spoken by the personified Vedas. これは人格化されたベーダと言われていま And す。 they're saying that even those who realize that they're pure spirit soul, たとえ私たちが純粋なスピリッツソウル、純粋な魂を悟ったとしても、their intelligence isn't pure. それであっても、その人の知性というものは不浄です。Even if they merge into Brahman, そして、ブラマンと一緒になったとしても、 they can't stay there. そこにずっと留まることはできません。Eventually they'll fall back to the material world.
みんなそのようなものはまた物質世界に落ちてきます。So they won't attain permanent liberation. ですから永遠の下脱というものを得ることはできません。And what's impure about their intelligence? 何が知性について、何がその pure intelligence? What is impure about their intelligence? 知性について何が不浄なんでしょうか。They cannot admit a higher power. それはもっと高い力があるということを認めないことです。 They have an aversion to God. そして、Aversion. 神を、その拒否することです。Yeah, they don't want to surrender to anything higher. より高いものに自分が身を委ねようとしないことです。That perversion happens when the soul comes into the material world. そのような態度というものは、魂がこの物質界に降りてくると、そのような拒否をします。We see everyone, including God, as our competitor. で、神をも含めて、すべての人は競争していると思っています。So they're not inclined to surrender. そして身を委ねよう、服従しようとする気持ちがありません。And our position is servant of God, not one with God. 私たちの位置というものは、神の召使いであって、私たちが神と一つであるという位置ではありません。That's our constitutional position. それが私たちの構造的な位置です。So until we realize that, we won't actually be happy. それを悟るまでは私たちは幸せになることはできません。That's why if you merge into Brahman, you can't stay there because you won't, it's not your real place. たとえブラマンのところへ行って一体になったとしても、そこにずっと留まっていることはできません。というのは、そこが私たちの本来の場所ではないからです。We won't be satisfied until we discover the love we have for the Lord. That's very specific. で、とても特別なことである神への愛を私たちが見つけるまでは満足できません。Just like Gopakumar when he was traveling the universe. で、それはちょうどゴパクマールと同じで、彼はずっと宇宙を旅して回っていました。He went to heaven. 天国へ行きました。At first it seemed very nice, 最初は非常に良かったんです。 but eventually he felt, no, I don't belong here. しかし、だんだんと彼は落ち込んでいきました。私はここではない。 Then he went to Brahmaloka. それからブラマロカへ行きました。Oh, it's very nice. そこはとてもいいと思いました。 But after a while he said, I don't belong here. でも彼はしばらくすると、もうここは私の場所ではないと思いました。 Then he entered the Brahman. It was, it was pulling him in. He couldn't resist. そして彼はブラマのところへ行きました。そこはもう本当になんか、Just pulled him in. こう引き込まれていきました。 But after a while, しばらくして、 I don't belong here. でも私の場所はここではないと思いました。 Then he went to Vaikuntha. それからバイクンタへ行きました。 And when he saw Lord Vishnu, そこでビシュヌを見ました。 he ran to embrace him. で、彼はもう本当に嬉しくなって、そちらの方へ走っていきまし And た。 all the devotees in Vaikuntha, they said, no, you can't do that. He's Lord Vishnu. そのバイクンタの人たち言いました。そんなことはできませんよって、みんなビシュヌだから。 And after a while, he felt like I don't belong here. そしてしばらくして私はここにいることができると思いました。 Then he went to Dwarka. それからトバラカへ行きました。できない。 So until he went to Vrindavan それからビンダーワンへ行きました。 and embraced Krishna, そしてクリシュナを抱きました。 he wasn't happy. He was He happy. wasn't really happy. でもそこでも本当に幸せではありませんでした。 But then he found the place he belonged.
でもそこで自分がいる場所を見つけました。When he found he was able to reciprocate with the Lord in the way that he loved the Lord. そして、主といろいろと交換するっていうか、交際する場所を見つけました。Then his traveling was over. そこで彼の旅は終わりました。So we're not each soul loves Krishna in a particular way. ですから私たちはクリシュナを自分自身の与えられた独特の方法で愛します。Nitya Sera Krishna Prema Sadhu Kavanai Shravanadi Sudachite Karye Udai. So within our constitutional, within our spiritual nature, 私たちが持っているその精神的な性質でもって、Krishna wants us to love him in a particular way. クリシュナはそのような方法で、それ独特の方法で私たちを愛するようにしてくださいます。And when we discover that, when we discover that, we're happy and he's happy. そうすれば主も幸せになるし、また私たちも幸せになります。So even if you go to Brahman, 例えばブラマンへ行っても、and you still have an aversion to serving the Lord, you have a またそこでは主に使えようというようなその拒否感があります。no, if you still don't want to serve the Lord. You have a feeling. 使えようとしようとする使えようとすることに対する拒否感。ごめん。And this verse is saying you won't be able to stay there. You'll fall back to the material world. で、それはあなたが物質世界に戻ってくる、落ちてくる。So this is a very important, famous verse. これ非常に有名な説です。And now verse 33. これから33節です。The word Brahman, the greatest, indicates the Supreme Personality of Godhead, full of 6 opulences. Is it? But if we take the one-sided impersonalist view, his fullness is diminished. 33、ブラフマン、最も偉大なという言葉は6種類の法順すべてに満ちていらっしゃる地上人格主神を意味します。しかし、片側だけの非人格的見解を取ると、主の完全性は減少します。Keep in mind, this is the disciple of Prakasananda Saraswati who's still speaking in the assembly. これがそこの集会場で集まっていたプラカサナンダ・サラスバティが言っていたことのその見解であるということを心に留めておいてください。弟子が。So, he's basically just refuting everything they've been believing and been practicing their whole life. そして、もう全一生かけてずっと修行していたことをそこで、拒絶している。Purport. 解説。The Supreme Personality of Godhead is originally the Supreme Person, and he expands himself impersonally through his potency. 地上人格主神は本来が最高の人で、主の勢力を通して非人格的にご自身を拡張なさる。As the Lord says in Bhagavad Gita 9:4, Mayatatam idam sarvam jagad avyakta murtina machstani sarva bhutani nachaham tesvavastita. By me, in my unmanifested form, this entire universe is pervaded. All beings are in me, but I am not in them. 主はバガバットギーター9章4節でおっしゃっている。私によって私の非権限層の中にこの全宇宙は広がっている。すべての存在は私の中にあり、
私がそれらの中にあるのではない。The potency of Krishna that is spread everywhere is impersonal, just as the sunlight is the impersonal expansion of the sun globe and the sun god. あらゆる場所に広がるクリシュナの勢力は、太陽球と太陽神の非人格的拡張体である太陽光線のように非人格的である。If we simply take one side of the Supreme Personality of Godhead, his impersonal effulgence, that one side does not fully explain the absolute truth. 至上人格主神の片側、主の非人格的好機だけを受け入れるだけでは、それだけでは絶対真理を完全に説明しない。Impersonal appreciation of the absolute truth is one-sided and incomplete. 絶対真理の非人格的評価は一方の側だけでは不完全である。Nitai Gaur Sundar ki jai, Srila Radha Govinda ki jai, Jai Jagannath ki jai, Lakshmi Narahari ki jai. Okay. Impersonal appreciation of the absolute truth is one-sided and incomplete. One should also accept the other side, the personal side, Bhagavan. 絶対真理の非人格的評価は一方の側だけでは不完全である。もう一つの側、つまり人格的側、バガワーンも受け入れなければならない。Brahmete Paramatmete Bhagavan iti sabdyate. One should not be satisfied simply by understanding the Brahman feature of the personality of Godhead. 至上人格主神のブラマン的特徴を悟ることによってのみ満足してはならない。One must also know the Lord's personal feature. 主の人格的特徴も知るべきである。This is complete understanding of the absolute truth. それが絶対真理の完全な理解である。So in the purport here, Prabhupada quotes a verse from the second chapter, first canto of the Bhagavatam. で、この解説の中で、シュリラ・プラブパーダは、バガバタムの第2巻の説で締めくくっています。Rameti Paramatmeti Bhagavaniti Sabdyate. ブラメティパラマットメティバガバンイティサブディアテ。Yeah. Have you all heard this verse before? この説を前に聞いたことがある方いらっしゃいますか？皆さん聞きました。Huh? I haven't. You haven't? Okay. Well, when we're studying Prabhupada's books, it's really helpful to always, if he quotes a verse but he doesn't give the whole verse, he just gives the Sanskrit line, it's good to look up that verse and see what it actually means. And then we can fully understand Prabhupada's purpose. で、プラブパーダはこのようにいろいろな説、バガバタムからですか？バガタムから最後に説を持ってきて締めくくっているんですけれども、その意味をちゃんと分かるということによって私たちはもっと理解が深まります。そのプラブパーダが引用するのは、その説の部分しか引用してないと思いました。だから、後でその説をちゃんと自分で全部の説ね、見たらもっと勉強になりますよ。See, if we're reading this purport but we don't know this verse, then how will we understand the purport? で、このパポート、解説を読んだとしても、私たちはどのようにして分かったかということが、Yeah, we won't fully understand the purport if you didn't know this Sanskrit verse, then and he's quoting it, then how can we understand the purport? ですから、ここに書いてある、パポートに書いてあるそのサンスクリットの言葉をきちんとすべてを理解することができなければ、彼がシュリラ・プラブパーダが書いてくれた解説というものをはっきりと完全に理解することはできないです。So let's look up this verse real quick before we continue on. で、この説についてちょっと見てみましょう。So I don't get lost here.
We're on text 33, right? I'll come back to this. So we find this verse in Srimad Bhagavatam, first canto, second chapter, and I think it's around 11 or 13. Let's see. Yes, 11. シュリマッド・バガバタム一巻2章11節。 That's it. It's first canto, second chapter, text 11. Vedanti tat tat vavidas tattvam yashganam advayam rameti paramatmeti bhagavaniti sabjite. So Prabhupada only quoted this part. プラブパーダは後半の部分だけを引用しています。 But in the purport, he doesn't explain this. He assumes that we already know it or that we're going to look it up. で、パポートの中では、私たちがこれが分かっていると思って、そこに、Right? learn it to transcendence Yeah. of truth. Yeah, Call learn. this. Yes. 学問のある超越主義者たちは、彼らは絶対真理がこの非二元的な物質をブラフマンであると呼んでいる。そしてまたパラマートマあるいはバガバンとも呼んでいる。So in English, learned transcendentalists who know the absolute truth call this non-dual substance Brahman, Paramatman, Bhagavan. So in the verse in the CC that we're reading, the devotee there is saying that we shouldn't just look at the absolute truth one-sidedly. We should see all sides. で、この本を読んでいる人たちは、絶対真理の片側だけではなくて、両方をちゃんと理解しなければいけない。And then Prabhupada quotes this verse, そこでプラブパーダはこの説を引用しています。 which says that the absolute truth is understood in three ways, not just one way, but three ways. で、絶対真理というものは一つではなく、三つの方法で理解しなければいけない。As Brahman, ブラーマンとして、 as Paramatma, パラマートマとして、 and Bhagavan. バガバンとして、 Or as the sunlight, ちょうどそれは太陽光線 the sun planet, で、太陽という惑星、 and the sun god. そして太陽神。 They're all the sun, で、その三つ含めて太陽と言いま but す。 they're understood differently according to your position, right? 自分がいる場所によって、いろんなその理解の仕方をすれば。So this verse and purport is a perfect example of how Prabhupada's books are very progressive. ですから、この説で書いてあることは、プラブパーダがその説明していらっしゃるということは非常に進歩的であるということがわかります。So if Bhagavad Gita is like high school level, バガバタギーターは高校生のレベルです。 Srimad Bhagavatam is college level, で、シュリマバガウタムはカレッジのレベルです。 and Chaitanya Charitamrita is postgraduate. そしてチャイタンチャイタムリータはその大学院級のレベルです。 And so when we read Bhagavad Gita, we understand the basic. バガバタギーターを読めば基本がわかります。 And when we read Srimad Bhagavatam, Prabhupada's purports are full of quotations from Bhagavad Gita. そしてシュリマバガウタムを読めば、プラブパーダの引用というものはバガバタギーターから非常にもうほとんどがそれからの引用です。 If you don't know Bhagavad Gita, you won't understand Prabhupada's purports in the Bhagavatam very well. バガバタギーターを知らなければ、バガワタムのそのプラブパーダの説明というものもよく理解することはできません。 And if you don't know Srimad Bhagavatam,
when you reach Chaitanya Charitamrita, you want to understand Prabhupada's purpose very well, unless you're very familiar with Srimad Bhagavatam. そして、チャイタニ・チャイタルミーターを読むときには、シルマ・バガワタも、バガワタギータもよく知っていなければ、理解することはできません。 And so tonight, we have the perfect example of how we need to deeply study Srimad Bhagavatam and Bhagavad Gita as we study Chaitanya Charitamrita. 今日は、チャイタニ・チャイタルミーターを勉強しながら、私たちはバガワタギータやシュリマ・バガワタムを本当によく理解しなければいけないということが、この今日のお話でよく分かったと思います。So what verse did we go up to? 33? Yes. So tomorrow is Prabhupada's disappearance day. 明日はプラブパーダがお亡くなりになった日です。So in the evening, we'll have remembrances and glorification of Srila Prabhupada, and then his Pushpanjali ceremony. そして、その栄光をたたえることをやって、プシパンジャリをして捧げて。And then Friday, if possible, we'd like to have possibly our last reading of Chaitanya Charitamrita. 金曜日はできれば、チャイタイちゃん食べた。フライデーはね、8時過ぎちゃう。イエスです。東大島8時までクラス。How about your expansion? So, 来ますか? Okay. I will come as soon as possible. I will explain Yes. that I have Okay. to hear. 今日は34まで。 33まで。 Thank you so much. ありがとうござ We います。 thank all the devotees for attending this Sangha. All glories to Prabhupada. All glories to Chaitanya Charitamrita, Srimad Bhagavatam, Bhagavad Gita, and all the previous acharyas. ハレクリシナ。ハレクリシナ。 Hare Krishna. ありがとうございます。 So, I don't know how to turn it off. Thank you. Just Just close it.